a Xliǧa, ur kem-id-ttaǧǧaɣ ara deg mesnub-agi. Xem ɣur-i a Xliǧa, ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ. Ma teddiḍ yid-s, ad teffɣeḍ ar ɣur-s. Ad ruḥeɣ. Ayɣer d akka? Ad ruḥeɣ, mačči d ak-cedhaɣ, meɛna axxam-agi ttalaseɣ deg-s, ɛettbeɣ deg-s, ur deg-ttsemmiḥeɣ ara tidiwin-iw. Ttɛebga n wuzal ur d iyi-tgiḍ azal. Ihi akka, tettekkiḍ deg uxxam-agi, tɛebbaḍ uzzal ur am-giɣ azal. Tura dayen, yekcem uɣerda n lexla, ad yessufeɣ ul n wexxam. Atan serrḥeɣ. Ddem axxam ufella neɣ ddem axxam wayeḍ. Leɛbid deg-i akk ffɣen syagi. Ameɛna tura, tawwurt-agi. Ddu-yi-d a Xliǧa, ur kem-id-ttaǧǧaɣ ara deg mesnub-agi n baba. Xem ɣur-i a Xliǧa, ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ. Ma teddiḍ yid-s, ad teffɣeḍ ar ɣur-s. Ayɣer d akka? Ayɣer d akka? Ruḥ! Tamuɣli ar deffir ulac! Deg yidmaren ad raḥ!